Oras madihita kadamang dainang na hinolonga di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Tapasada rohatta martangyak kita. Damini di batana sumurung siyan saluhu na roha. Imana mga ramoti ati-ati roha do pikramuna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Amen. Amanginang hatani Tuhan na saur tuhita. Diene may sansurat ni Apostol Paulus manopot Huria Tesalonika na parjulu. Pidu 5 mamuka may siya 12 rodia 24. Sada Tesalonik pidu 5 ayat 12 rodia 24. Asa tajaha manginang odo hatani Tuhan. Hilek-hilek kami mahamu ali akadungan. Tadahamu nama aka nama kalujahok kamu. Aka nama kalunguton hamu marhiti-hiti Tuhani rodiaka na pengotok kamu. Sangap situtu marajumi hamu nasida. Mardongan holong ni roha ala ni ulan nasida. Say mardame mahamu sama hamu. Alay huapoi hami mahamu ali akadungan. Say pengot tamu nama aka nasomaradat. Apuli hamu nama aka siotik roha. Aju hamu nama aka nagali. Labas marohamuna dopak salhuna. Mata-mata hok kamu nama asaw nang loson manang isi naroa balos ni naroa. Nadinggan maparayai hamu totong. Nang sama hamu nang tusalut halap. Totong mahamu maras ni roha. Unang masadi hamu martangiang. Maduk moliate mahamu siya lasalhuna. Aido dipangido di bata siyan hamu marhiti-hiti Kristus Yesus. Unang ito pihamu na tordii. Unang liaro hamu na di panurirangon. Takasi hamu na mazalhuna. Nadinganima tiyo pamuna. Pasidik kamu na manasa rumang ni naroa. Di parbadia di bata pardami mahamu gabi sundinggan. Jala diramoti matodimuna ng roha ng daging. Asa iya so hasurahan di haroron itu hatta Yesus Kristus. Haposad do ibana na madyo hamu say pasauton na doi. Ido yang usaha na. Dihita saluhu na kadamang do dainang na hinolonga di baga sa Tuhatta Yesus Kristus. Sudido hita maboto asinirohan ni di bata. Dakya masoho di tonga-tonga niya kaparngulota. Ditiki di baga salas di roha hita totong do sahat asinirohan ni di bata. Ditiki na marsitaono pehita totong do dihon asinirohan ni di bata hita. Nang peamanginang olo sipata hita manibil siya dala do asinirohan ni di batay. Amanginang di baga sa jamita na sa tuhita dia pala partikyanon. Di pasahat Apostel Paulus do sa dapuda nauli tuhuria Tesalonik na di bagasan si taonon na sida. Na diela-ela na sida. Na totong ala ni hapor sa dinasida tu di bata. Gabi do situtu aka parukiloni. Ala nang pesongoni aka parukilo na niadupan ni Huria Tesalonik. Say berusaha do na sida. Marhapos satu di bata. Saya berusaha do nasida hot di bagasan hasit tonga. Jala takas do di boto Apostol Paulus. Hatugo di roha di nasida. Na ido ubahen. Lam di patugu Apostol Paulus mamusenang hapor siya di nasida. Asa totong marsyaho nasida mangolay Tuhan. Nang peragam akasitaonon. Na rumikot. Di pangido ma.
Iko patarida honon dinasida do. Hapor sa dinasida. Marhite-hite akaparange dan dingka. Akaparange dia ma nanang patupaon. Ni Huria Tesalonik songon hataridaan. Nang mangulu nasida di bagasan asini rohani di bata. Jala asini rohani di bata na totomadongani nasida. Molota udut amang inang. Iturpuk jametaton. Sianaya 12. Rodiayas 24. Akau maparangin na ng patupad nasida. Na perjulus sahali. Di pangidohon Apostel Paulus ma. Asa totong Huria Tesalonikai. Majakot akabarita nauli di bagasa lasti roha. Nah, barita nauli naiko jakono dinasida imahaluaon asin rohani di batai. Jaladak kolang barita nauli naiko jakono dinasida di bagas lasti roha. Alai sudenang jolma nama buat to barita nauli ipe aka panurirang aka parbarita nauli iko totong no jakono dinasida. Barita nauli di jakon parbarita nauli pe di jakon. Ima parange ni jolma nang mangulu di bagasa Tuhane. Baru diuduti do musenang di bagasan hatani Tuhanon asa totong Huria Tesalonik Marsia pulan Marsia juan jala marlabas ni roha. O maka parange nekon patupad dinasida. Mangapuli nagali, mangaju akan nagali, marlabas ni roha tu akka humaliang. Kristus nang dijakko dinasida. Marparangi si songoni, jala huriaipe, iko marparangi nasarubang do Kristus. Aka parangi ni Kristus do napataridaw ni Huria Tesalonik di bagasan parangalua dinasida. Suang songoni di bagasan aka hangaluton ni roha dinasida. Si tahun no dinasida. Amanginang nenolonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Di bagasan turpukon di domusenang tu Huria Tesalonik. Aka poda nauli asa totong nasida unang masadi martangiang asa totong nasida marlas ni roha di bagasan hasitongan jala sa totong nasida maduk molihati dia ka ulaw na dinggan unang ala ni ulaw na sunadinggan gabimitop akatod dini debata nang dinalo dinasida. Amanginang bodo di patu Huria Tesalonik akka pudaw molo mga sahon hadirion na daw. Ale molo mga sahon imad di bata boy. Jadi nakita pe amanginang di pasahap mabarita tuhita. Hobarto jan asini rohani di bata manotong ro di saling na. Na perjolos sahali rajumat matakas itong-atongan niya kaparangulota. Asini rohani di bata di bagasan Yesus Kristus manotong do di tong-atongan ni nguluta. Sadar manang so sadar kita totong do di dongani di bata. Jala jojo mata suku marhite-hite memang padita. Marhite-hite hosa hanguluan. Marhite-hite akai pasu di perdagion. Marhite-hite akapartikiat. Ari-ari na dilihon ni dibata. Saluhune pataridahon na manotong do asini rohani dibata. Di tonga-tonga niya kaparngolota. Ala na asini rohani dibata na totong manotong di tonga-tonga ni parngolota. Berarti ikon totong mahita majakot akabarita nauli. Gudang no scenario memang amanginang di tonga-tonga niya kaparngolodang di jakop pe akabarita nauli. Buasa tari damai marhite-hite halibaon romar saur tu di bata.
Tarida may marhiti-hiti halibaon. Dang pasangap po di bata di tonga-tonga niya kaparumatanggaon. Alay, di paingok matuhita ganuk marsada-sada akajolma na porseya. Di dia pehita maringanan amanginang asa tajakon akka barita naulii asa tajakon akka parbaritana. Tuhita kasitua, akka parhalado, akka pandita akka pikar. Nama nangiyon hata ni Tuhanon. Asa tajakon barita naulii. Marhite-hite marparangin na dinggak kita. Gudang nusonari memang akahita parhalado gabi batu partutuhan. Dang dijakon parbaritai ujung na barita naulii pedang dijakon be. Buasa ala nadang sarubang pangalaho ni parbarita naulii do barita naulii na bunana. Alinitay ngok mamanginang. Sahwingot tami do padohan ni mantan epors niya KBP. Di sada buku na si dok ni mana do. Jamitahom mangulumi. Jalangulumi ma jamitahom. Jadi moloy ima akka ngulu na dinggan akka parangin na dinggan gabi jamita na mangulu may dihita ganuk marsada-sada asa unang gabi ditola akka humaliang akka barita nauli. Alay asa saluhu mahumaliang majakon barita nauli i hobar tu pasuruan ni debata. Namangiyo amanginang. Marhite-hite jami taon. Say dipangidohod do tuhita ganuk marsada-sada. Jolma nang mangulu di bagasan asin ni rohan ni debata na manottongi ikot totong may mana marparangin na dinggan. Aka parangnya dia ma neko pato-pata di tonga-tonga ni aka parngunotta. Ima unang masa dihita martangiang majakot akan nagale marlabas ni roha di tonga-tonga ni aka parngoluhon mangurupi aka dongan mamata-matahon aka humaliang asa unang gabi madabu tu aka narwa aka parangin na dinggan na diigil ni debata dihit bagasan parngulota. Taon namin ako nakaningan parangin ni Kristus na tahapor siyay ima nang parangin dihita ganuk marsada-sada. Parangin ni Kristus na gabi Tuhan jala si paluahita ima gabi parangetta. Na parpudi sa halia manginang marhite-hite hata ni Tuhanon di paingot di bata mahita. Jolma nang majalo asin ni rohani di bata ikut dijaga mana ikut diperbadiai madirina. Dijaga dirina asa badia anak Kristus ipe na badia do di tonga-tonga na kaparngolota. Adong masada cerita manginang. Na julu adong ma di daerah negeri Skotlandia. Sahalak Raja na Margwar Bruce. Jala adong maalo ni nasida. Siya ni ma Inggris. Nanay mangkudeta, mananay menjajah na sida. Turud do Raja Bruce marporang mangalo musuna. Ale ono bali berusaha imana mangalo akka musunon. Terus ulang natalu imana. Terus natalu. Lamgali na sida. Bahkan pola do akka prajurit di si Bruce lari tu akka tobak. Si Bruce pedo di mana lari. Di sada tiki tarpudo may mana di sada sopo-sopo na mehmet. Di tonga-tonga tobak. Di tiki na martamu ni ibana. Tarpudo may mana. Dung tarpodom tarsunggul may mana. Ala na porsi tutu udan. Sape mangalitap. Mana matonu imana. Tarsunggul imana. Dung tarsunggul imana di bereng imana ma. Tu langit-langit ni sopo-sopo nang bosori. Sekor laba-laba. Lagi menambah ni masarna. Di panok-not ni mana takkas laba-labon. Berusaha laba-labon gagal. Adong madirohani si Bruce. Bawa to ni laba-labon.
Menyeraman ya ni mana. Ima di roha di Sibrus. Ale berusaha torus ima laba-labon manabuk ko ni ma bonang naneng asarna susah dating na asik. Dan akhirnya berhasil laba-labon. Taratotong masih berus. Luar biasa naruh di mana. Duni bering mana keberhasilan ni laba-labon? Gabe tubuh mamusenang semangat di mana. Tordrajumi mana ma? Ternyata mono berusaha do terus, pasti berhasil. Semangat may mana musenang dipapungui mana masudenang akka prajurit na merlati mamusenang nasida marhite-hite akka haurangan na. Jala diatur nasida mas strategi. Arporang mamusena sida pa pitu halion mangalo penjaje. Jala memang akhirnya berhasil. Nah, di Raju Misi Burusma ternyata ikut memakai semangat do. Jelas ternyata di bagasan akan nagaliut do. Tong do diurupi di bata HP ini nasi Burusma. Nah, amangin nang om memang sada carita doon. Taringot di perjuangan bangsa Skotlandia na maralohon Inggris na julo. Nah, mulu tabereng siya ni ma caritay, songod dia semangat na terjadi. Jala disadari si Bruce do, ala ni pangurupan ni di bata. Berarti na nang gabi sadaruji-ruji do itu hita. Asinirohan ni di bata na manotongi, di bagasan hagaliut tapi diurupi di batado kita. Nah jelas ala na diurupi di batado kita di bagasan akka hagaliut ta. Unang masohot kita, unang masadi kita maka porsetukan. Maka ketika kita hidup di dalam kesetiaan kepada Tuhan, kita akan mendapatkan berkat yang berkelimpahan. Asini rohani di bata nama dongani hita di bagasan hagaliu, asini rohani di bata nama dongani hita di bagasan hagukor. Manotong do asini rohai di hita di bagasan ngulut ta saling nililing na. Alini amanginang. Songo si Bruce, mungkin dia 6 kali terjatuh, tapi dia bangkit untuk ke-7 kalinya. Maka jol manang majalo asini rohani di bata, unang etok kamuna 3 hali hamuna madabu. Ale mono 7 hali hamuna madabu marsi taonon 8 hali do pangurup ini di bata. Mono 8 hali hamuna madabu 10 hali pangurup ini di bata. Lapatan amanginang. Asini rohani di batai gumodang sienak kena madabu kita. Pertolongan Tuhan itu terus menopang kita lebih besar daripada kekalahan kita. Soalnya mina kundakan dia mono 7 hali ta madabu basa-basa ini di bata 8 hali. Artinya Allah terus menopang kita. Allah terus mengajak kita untuk bangkit. Allah terus mengajar kita untuk semangat. Allah terus mengajar kita untuk tetap berjalan dalam kebenaran. Asini rohani di bata. Gak bisa da gugu doa di tonga-tonga na kaparngulota. Dinalama dalani akarya rita. Amin martanya kita. Muliate hupasa roha nami tuho Tuhan nami. Taruli hami di hatam. Di patuguho ha portion nami. Ajari hami Tuhan maka porsehatamon. Asa merdala kami di bagasan hasitongamu. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas marihita damang dainang Tuhan mamaso-maso.